Let's get the show on the road. Alright, so I've done some stuff here and there. I've done some training. Oh yeah, I have this at level 3, that level 3, and the magic one at level 2. I've also been doing what's-his-name's things. Quest things. You know, last one I need to do is get this one, and I get this some cool clones. Also, I got a little special. I got another pet. I'm gonna summon him real quick. Oh yeah, I got him with an age style. So I didn't call him. I got him with an age lab. Whatever this bear is, whatever the first name said, God for the age version of that bear. And got him! He wasn't as hard as to get as I thought, nor was the turtle. I'm okay. Alright. Let's go fight some demons. You're a weird looking fella. Don't judge someone based on how they look, because they could look weak like this far, but be pretty strong. Alright, that's be an ambush, and it'd be awful. Yes, they turn on it back in either, but. Excuse you. You're bandits. Why would you care about something like that? You can't be serious. リーダー、2号まで壊れたら悪霊をどうやって相手するつもりだ？And what be your plan, Kana?
No, 18,000 health. That's a lot. Can she use magic? Or is she just throwing stuff? And take this one. Ow. So now much damage he's going to do. Funny story, I've actually taken down several of the gyms of some warriors. That's because they dropped us a decent amount of coin. Before I do that, though, let me just... So now I think we need these dark magic zones or something. What was it that? Is it... No. So
Let's drink the water. This bullhorn should be a bit challenging to get, considering the bull does more damage than white mana. Let's go. The house into back into the dump mines. Get shot at by a robot. Well, gold, mechanical gold, what you call it. って感じの痕跡を見ろよ。相手は明らかに盗みに慣れてないものだ。探偵ごっこでもするつもり？暖炉が冷たいのも怪しいな。火をつけてみよう。ガチッ。捕まえたら。アルフレッド。かくれんぼが下手なのは相変わらずだな。アルフレッド、あなたがなぜそこに。I'm more impressed at how he got in there with that clunky armor. わかったぞ。あんたがミイラのヘアバンドを盗んだんでしょ。どい。はい、リリー。悪霊を倒してセラ姉ちゃんを助けたんでしょ。すごいよ。ほんとすごかったんだぞ。俺たちのヒーローだよ。それより今、アルフレッドが通り過ぎたよね。うん。ララクモリーとかつぶやきながら走っていったけど。嘘じゃないよね。とにかく。
匂いがするっすね。ここを通ったのは間違いないっす。はい、どういうの？ね、fuck this poor guy。Out of everyone there, he's the one who actually had to have the nerves to stand up against it, despite being so weak. What you doing? Kitty, trying to record right now. Alright, why don't you come up here then? Yes, yes, scratch, scratch. Anta, necklace to hairband の区別もつかないの? Hey, get off my lap. 本当に何の役にも立たないのね。最悪だよ。Don't let me so harsh, poor guy. Kaito? I do not like Kate.ヘアバンド。やっぱりアルフレッドが犯人だった。じゃあアンナのところに。あれ？あっち行け。野良犬さんたち、今日もここにいたんだ。もちろんです。
可愛らしくて綺麗ですから。You trying to butter up or something?So this has been upgraded.I bet you can't be that dense. She's a bandit. Bandit steel. So why do you think she would help this guy's kid?Use magic to make them look invisible. They hide in the air. What's wrong with that? First, let's go this way and see if that gets there.I dumped them. I dumped them harder than sands. Now I see them. I'd be able to do the fuck.Oh, I need Alfredo Stupor. バイベリー、ミイロのヘアバンドを取り返してくれたのね。本当にありがとう。うん、でもケイトがアルフレッドに盗みを働かせたみたい。ケイトが？どうしてかしら。あら。Well, I'm wondering about what's the opportunity when I get the slap fate silly. まあ、とても素敵な服ね。それに顔も人間そっくり。Magic about though. Then again, she has been living in a forest, so there's got to be a lot of magic she don't know. I guess she gets the energy. Not look at any of those books. いい友達ができたのね。うん。人間の世界は思ったより楽しいよ。And dangerous. 全然そんなことないっすよ。Exactly. 危険なことで溢れてるっす。ヘアバンドを見つけてくれたお礼がしたいわ。新しいパイはどう？やったー！
材料を用意してくるから待っててね。パイももらったし、村の件も解決したし、ようやく森に帰れそうっすね。いや、まだ見つけられてないものがあるよ。Pretty job. まだ言ってるんですか？ Oh, don't be so negative. とりあえずは悪霊も片付けたし、人間にも変装できるようになったでしょ。だから今のうちに奈落村をちゃんと調査しておきたいの。 Oh god. Mr. Selfie will run into justice again. 堂々と村を歩き回るつもりっすか？いくら変装してても危ないっすよ。We're not the only betokener of witches is by the eyes. 一体何を探してるんすか？僕に聞いてくださいよ。何でも教えますから。Specifically the iris. ブラックジョーは絶対知らないと思う。黙ってついてきて。変装もしてるし、このくらい平気だって。変装したからって油断して人騒動を起こすのはお断りっすよ。いや、ジェスティスのブラウン。いや、ハニーシーバスレンチュー。フィガーベット、ユアウィッシュ、アンダダハーレット、スパイキング。ナレオレイゲレフェルトスガース。これから人間にアンナの過去について詳しく聞くの。ダビドたちは幼いから。Have you ever ridiculed me about asking about bringing my name up again? まさか、あんなに怪しい部分でも見つけたんすか？ Not really. うん。あんなにはすごく怪しい部分があるよ。Oh, sir. いやー、ちょっと鳥肌が立つさ。Oh, wow.ご主人様はあんなにすっかり懐いてると思ってたのに。泉の戦争当時のあんなについて知りたいことがあるんだ。彼女が強行城から生きて出てきたことが引っかかってるんすね。エイムハードの力を持ってても娘を失ったのに、それなのに自分の命は助かるなんておかしすぎるっす。何でもこれポイントな。村の人間たちにアンナについて聞いてみよう。Why are we gonna give it a good game for bringing that name up? Here we go, anyway, yellow. Oh yeah, I got the flame frog pouch and the water moon frog because.俺は知らないぞ、そんな名前。ユース様に頼まれたの、アンナのことを調べてこいって。That's a bit more convincing. 村の秘密がどうして外に。ねえ、アンナの娘について教えてくれない？アンナの娘？それならお前らが捕まえたじゃないか。もしミイロが逃げ出したんなら見当違いだな。アンナはよく森で見かけるけど、相変わらずぼーっとした様子で歩き回ってるぞ。分かっただろう、アンナの娘はここにいないってことさ。That's me looking mustache. 魔女の過去だって？ふざけやがって。むやみに口にしない方がいいぜ。魔女は村全体を苦しめる存在だからな。
Why exactly did you dare to yell? その名前をむやみに口にするな。Why? よそのやつがどうしてアンナを知ってるんだ。なんでそこまでアンナを警戒するの？村に魔女が存在してると知られたら、俺たちが困るんだ。I mean, she's magic, so what danger does he pose? なんでかって。俺たちが魔女狩りを支援する義務があるからだよ。Again, she doesn't have any magic. At this point, she's practically a normal healer. At this point, she's practically a human. She's some guy. Tanomu, から もう Anna については何も聞かないでくれ。Yes, well, I installed her. どうして、よそのちびっこが Anna のことを調べてるんだ？ Again.勇士様に頼まれたの。お前の格好からして辺境の勇士からの依頼じゃないな。知ってることは教えるが、特別な情報はないぞ。あ、ファイル。あ、someone is being more cooperative。まあ、勇士たちも知ってる通り、アンナはこの村の近くにいる。だが、死にかけの魔女を捕らえたところで。宝石にならないってのはよくわかってるだろう。Yeah, fair point. もし彼女の魔力が戻ってることを期待してるなら、残念ながら外れだ。だからこの村のことは放っておいてくれ。Let me have a leaf in it. Why does everyone have a leaf in it? With keen eyes to say it to come around. And then justice comes out of nowhere and she eclipses me. Sera のおかげで安心して歩き回ってるよ。本当に完璧な変装ですね。誰も気づかないと思いますよ。そうだ。アンナの過去について何か知らない？泉の戦争の頃はまだ小さくて、アンナ様のことはよくわからないんです。Well, what do you know? これだけは知っています。みんなから嫌われているアンナ様は、実はとても素敵な方だということ。Wouldn't that make these people forget that they've lived during this, if they were alive during the spring more times?That one's okay without Anna. How did I make them hit quits? Davido や子供たちにパイを分けてくれる温かい心の持ち主ですから。やあ、バベリア町から来たの。綺麗だな。I'm gonna ask you.
村の外ではその名前を秘密にしてくれないかしら。わかったよ。でもアンナはなんでそんなに嫌われてるの？みんなアンナが心優しい人だったってことは知ってるわ。泉の戦争の前、彼女はパイを焼いてはみんなに分け与え、鉱山で働く者たちを治療してくれた。でも、アンナが強工場から生きて戻ってきてからは、みんなが彼女を恐れているの。はい。ひょっとしたら、アンナが秘密の監視役ではないか。それとも何かの呪いにかかっているんじゃないか。その時からアンナについての悪い噂が広まったの。Well, actually, it's where people are negative to her all of a sudden. 自分が生きるために娘を捨てたなんて噂もあるほどよ。魔女が生きて戻ってくるなんて不可能な話じゃない。Misty, unfortunately, thanks for the point. 勇士たちに渡す代わりに解放されたんじゃないか。そう考えてる人も多いのよ。Unfortunately, she brings to the point.It's like one of the three kids actually recognizes me. Lady, you are levitating. Anna, について知りたいって？その名前をどうして知ってるの？あら。まあ、いきさつくらいは教えて。Anna はかわいそうな子なの。I assume so, since she was captured, since she was at the Pope's castle.泉の戦争の時、アンナは裸足で娘を抱えて商人の道まで逃げていったそうだよ。That's far distance. でも結局勇士たちに捕まって、捕まる直前に娘を崖の下の森に投げたという噂もあるの。I mean, witches are more durable than humans, so it's entirely possible that they survived that fall.子供たちはほとんどが森に捨てられたわ。Yes, indeed. That's in fact. ひどい親のように聞こえるかもしれないけど、いっそ森が子供を守ってくれることを祈ってたかもね。What? 教皇に捕まった魔女は無駄らしい拷問を受けて死ぬのが必然なら、But still. 死の必然よりも森が守ってくれる偶然にすがりたくなるんじゃないかしら。I mean, she would have to learn to survive and also have to watch her worry about monsters. ご主人様、調査という割には人間とあまり喋ってないっすね。アンナの過去を突き止めるぞって感じだったのに。アンナが娘と離れ離れになったのはすでに知ってましたし、それ以外の話はどれも噂に過ぎなかったっすよ。それで十分だよ。大事なヒントは手に入れたから。何？本当っすか？何がわかったっすか？He says to you, he says to you, shall I do? うん。アンナはね、多分。Might be what?That's not good. Oh shit. Bounce! What the hell are you here? Excuse
Second belt, what are you doing here? That's an edema, that's about. Do you see how tall he is? I don't think he has to do much to stop it. Oh, well. He's taller than I thought. Nah, it's been a minute since I've seen him. Golden armor person. The golden armor wouldn't be that good. It's quite malleable. Is that the right word even? Whoa. Hey, who's match this at now? I'm in danger. We're in danger. Never mind, it seems to be a bit windy. Oh shit. Slendrick assemble. That's Ow. Let's
That's him with the arrow. Okay, full defense again. Ow, ow, ow. You should have shot him the fuck, he's dead. Yes, once you can get away. Well, this chick, the film, but this is an interesting development. Huh?
今までそんなことを考えていたすか？そうだよ、アンナはミイラと私は似たような年頃だって言ってた。それに毎日こんなにリアルにパイの夢を見るんだから、私の子供の頃の記憶に違いないよ。アンナのパイを初めて食べた瞬間、確信したの。これは私が夢で食べた味だって。じゃあご主人様は今までパイじゃなくて村で母親を探してたすか？そうだよ。全然違うっすよ。ご主人様は捨てられたっす。母親なんていないっす。I mean, even if you're a bandit, you still have a biological mother, so it's definitely not true. About what you're saying about Joe. じゃあ、私がミイロだって証拠を見つければいいよね。もう一度ララク村を調査したって意味ないっすよ。そんな証拠は。私はなくした自分の記憶を取り戻すの。私は。数年前の記憶がないんだよ。それは自然なことっすよ。誰しも幼少期の記憶はすぐに忘れるっすから。ひょっとしたら教皇に実験されて記憶を失ったのかもしれないでしょ。そうじゃなきゃ、ブラックジョー村で一緒に聞いたよね。アンナが自分の娘をこの森に捨てたかもしれないって。私が記憶を取り戻したらアンナも認めてくれるはずだよ。その話が本当なら、記憶を取り戻すまで何も確信できないっす。だから。Then how would you find them? 確かめる方法はあるよ。アンナに直接聞いても無駄っすよ。ご主人様、頼むから僕の話を聞いてほしいっす。アルア神殿に封印されてるあの巨大な扉を開けるの。なんですと？扉に触れた時に見た恐ろしい場面、まだはっきり覚えてるよ。あれは子供の頃の記憶だと思う。泉の戦争当時の記憶だろうね。あの時はあの記憶を最後まで見られなかったんだ。まるで吸い込まれそうで怖かったから。でも今回は違うよ。絶対にお母さんの顔をしっかり確認してくるから。ご主人様、あの時は僕のおかげで運よく目覚めたっすよ。So that was your second time going there. So that was your second time.To the temple.
Now our bodies. Alright, we're in pretty good schedule. Let's go. Giant steel stone statue. に侵食されたのかと思ったっす。お母さんの顔は確認できなかったけど、一番重要なことが分かったよ。はい？さっき見た悪夢では、男がお母さんに使えない力を手放せって言ってたの。それはきっとエイムハードのネックレスだったはずだよ。そして力を求めた男は強行だよね。ご主人様が好き勝手に当てはめてるだけじゃないですか。 I mean, that is what happened. じゃあアンナにこの話をするね。アンナの表情を見れば何かわかるはずだよ。Back to Anna.ダビだ。バイベリー聞いた？村にすごく大きな白い怪物が現れたって。 Yeah, that was Balt. バルトのことか。でもさ、急に黄金の鎧の勇士様が現れたんだ。
それがクラウン様だよ。最高の勇士が村を守ってくれたんだ。クラウン、私はその勇士に殺されそうになったのよね。え、そうなの？いいな。俺も最高の勇士をこの目で見てみたいよ。ダビド、殺されそうになったんだよ。それから外地の新しい勇士たちを見かけるようになったんだ。村に何かあったのかな。せっかくならジャスティス様がまた派遣されたらいいな。超ファンなんだよ。ジャスティス？ああ、あの金髪の勇士。そうだ、アンナは？さあ、多分パイの材料を取りに行ってるんじゃないかな。パイが食べたくて来たんだけど、待ってても全然来ないんだ。I don't have a good feeling about this. そんな、大変。何が？新しい勇士たちが現れたんでしょ？あいつらはアンナに魔力がないって知らないんだよ。あ、じゃあ勇士たちがアンナを攻撃しちゃうかも。早くアンナを見つけて家に連れ戻さなきゃ。About 7. Yep, yeah. Hold on real quick though. Try and find on a second to get this real quick. What the?Hello there. What do you want?
same sense of you. Your biological mother. You may not know her, but you still do have a mom. Alfredo, you're not cut out to be a warrior. That's you. She does have courage and a lot of it. Teach this for a lesson.
Alright, let's head back these stairs. Despite being strong, despite having stronger equipment, you still do some damage. Equipment is wasted on you. Not a big fan of that spell, but yes, it's somewhat useful and helpful. Speaking of Merchant Road, there's these deer here that I don't know how to get the barrier down. In the forest, but I just don't know where. I guess I'm gonna say, but still no more those. Missing somewhere in this forest. There's nothing here. I saw that grass. Thank you. Fuck, this time so well for this bridge. I never noticed that grass until now. Yeah.
maybe around where the deers are. I know, I already went to the deers. Right here again. No, not yet. Maybe I missed you. That's a jab. Blah, blah, blah. What did I miss her? This is in somewhere in this far and the forest. But where? ついに見つけたぞ。休暇を邪魔するわけにはいかないか。みんな、剣をしっかり握る。私の休暇を口実にしないでくれる？この間逃した魔女に再会できて楽しそうに見えるけど。一気に終わらせる。リビア、魔力剣を出してくれ。つもり、この子は悪霊にも勝った魔女だから。困ったな。指揮官級の勇士が二人も。何？絶対にマッチョです。ご主人様、ここは村の入り口なので長引くほど危険っす。隙を見て逃げるよ。クラウンみたいな勇士が現れるかもしれないから。じゃーん。Damn it, yet. Oh, now they got a blip. Where'd she find them, brother? Justice.
一撃で終わらせてやる。行くぞ。What the hell?Ask it. You and get Fox. Yeah, I know.Poison. お呼びですか？どれどれ？Just you.I wonder how much this is hurting his pride. またやられたか。 How much is this hurting his pride? And here's two. あんたが二度も取り逃がすなんて、こんな魔女は初めてね。あんたが戸惑う姿も初めて見たし。No, she's dropping the bed. あいつ、今まで相手してきた魔女とは違う。強さはもちろんだが、行動が予測できない。しかも協力者までいたとは。力で押さえつけるのは難しそう。新しい作戦が必要ね。リビア、せっかくの休暇なのに、初日から騒がしくなったな。こんな状況だから、今回も休暇はお預けか？いや、今回は予定通り行ってくる。必ず。意外だな。私は南島でやることがあるから。一人で行くわけないだろうし。他に死亡者を集めたわけか。話が早くて助かるよ。そう、この機会に必ず行方不明のみんなを見つけ出す。休暇中に任務とはやはりお前らしいな。仕方ないでしょ。いつもは指定された任務を遂行しなきゃいけないから。私も早く中隊長になって好きな任務を遂行したいな。誰かさんみたいにね。
ジェイドの行方を調査するのを言い出したのは俺の方なのに。約束を南島の調査についてはすでに上層部に伝えてある。最近教皇様が If you know, this isn't referring to which anything, but why I'm laughing about them. Now they're trying to find Jerry, this is something else. 結構です。私一人で行ってくるから、有志学校の方をよろしくね。Warrior School? 本当にすまなかった。ここに志願してくれたおかげで休暇が取れたから、それでチャラにしましょう。でも、私の休暇のためだけじゃないでしょ？ここに志願した理由って。なあ、いろいろ兼ねてな。最近、ララク地域で妙なことが起きてるんだ。封印から解かれた悪霊と、クラウン様と敵対したという。白い巨大怪物、そして強力な子供の魔女。最高勇士が直々にいらっしゃるくらいだから、ただごとではないはず。しばらくはここにいるの？そもそも勇士学校で私の代わりに働くのが目的じゃないでしょ？大事な仕事を担当するかもしれない。お前のサポートも必要になるだろう。南島の捜索が終わったら、有志学校第16期コンビの結成ね。泉の戦争が終わって随分経った。教皇様は今も何かを気にされているんだ。そしてラダクは教皇城から一番遠く離れた場所。ひょっとしたら魔女狩りがララク地域で完結するかもしれない。よし、私たちの出番ね。So far out here. もうお出かけは危ないよ。ララク地域に新しい勇士たちが現れてるんだって。そうなの？村と交流がなかったから知らなかったわ。だから私が守りに来たんだよ。早くお家に帰ろう。もうララク森は危険だよ。こんなところまでお出かけ、アンナ。Ah, hell.命を大切にしたらどう？まだあんたからネックレスを奪えてないんだから。I want the necklace so bad. え？呆れた！もう堂々と盗みを働こうってわけ？ケイト、一体どういうことなの？絶対的な結界の力、その偉大な力があんたにあるなんてね。I mean, it's the necklace. エイムハードのネックレス。あんたが持ってるでしょ。どこでその話を。あんたがエイムハードのネックレスを持ってるのは、それほど驚くことじゃない。あんたはエイムハードの伝令だったから。驚
いたのはこれよ。エイムハードが消えたのにネックレスの力は続いてるってこと。どうしてそれを。偶然子供たちが騒いでるのを聞いたのよ。鉱山にある悪霊の封印石、あんたがやったんでしょ。エイムハード様は誰にでも力を許すわけじゃない。この力は私でさえすでに死んじゃった神の許可なんている？ I mean, without permission, it's not gonna work. あんたが力を使えないのは、あんたの魔力レベルが低いからよ。 You're an arrogant piece of shit. さあ、その力を渡して。 Oh, not this again. 私には必要なのよ。 また束縛魔法。 バイベリー、大丈夫？ I mean, it's just a barrier.Whoa, now. Let's calm down now. パイベリーにたくさんパイを作ってあげたいのに。残念ね。じゃあ、私にいい考えがあるよ。いい考え？私とアンナが一緒に暮らすの。私の家で。一緒に？ブラックジョー、どう？いい考えでしょ？But what about what about Val? Won't he just eat her out the forest? ご主人様、僕っす。パイベリー？ごめんね。あなたの気も知らないで。私のことをお母さんって呼んでもいいわ。パイベリーが望むなら。やだ、アンナが心から私を認めてくれるまでは。毎日希望を感じてたの。私にも家族がいるって。よ
私たちは全然怖くなかった。一晩寝ればお母さんに会えたから。でもあんながお母さんじゃないな。私はどうすればいいの。パイベリー、抱きしめてもいい？勇士たちと戦ってあちこち傷だらけね。いつも元気に笑ってたから、そんな悩みがあったなんて知らなかった。同じ痛みを抱えていたのに。私が軽率だったわ。ごめんね。パイベリー、心から認めてほしいのよね。それならパイベリーがミイロである必要はないわ。私が心で育てた娘のパイベリーよ。だから私をお母さんだと思っていいのよ。Bondage and freedom. そんなに嬉しいっすか？もちろん。アンナに家族として認められたから。それに私、新しい目標ができたんだ。なんだって。一緒にここで暮らしましょう。I need to sit in facts. The back end any war, like mostly any war, becomes your way. Then they would have to get past bounce. 彼女がここにいれば、もうララク地域に用がなくなるっすよね。アンナの家にミイロとの思い出がたくさん残ってるみたいだから。だからアンナは家を離れないはずだよ。私はミイロじゃないから。ショックだったすか？ちょっとね。でもむしろ良かったと思う。考えてみたけど、私ミイロの代わりになりたみたい。でもアンナは私自身を認めてくれたから。いい心持ちっすね。そうっすよ。ご主人様は誰かの代わりじゃないっす。ご主人様はミイロと比べ物にならないくらい偉大な存在っすから。偉大なパイベリー様。覚えてないっすか？最初に僕を捕まえた時に偉大なパイベリー様って3回叫ばせたこと。偉大なパイベリー様。Maybe they threw me into the ocean as well. そうだったね。これからもたくさん叫んでね。
go well, they'd be falling to the ocean. がいるってことに気づいたから。はい、クラウンと戦った時に偶然真の加護が発動したから良かったものの、そうじゃなければ私はあの場で死んでたと思う。でも真の加護って、私が使ってるあるある弓は偽物なの？正確に言うと、その弓はカゴを呼ぶ鍵っす。じゃあ今まで私は鍵で戦ってたの？アルアの魔力が強すぎるあまり、鍵でさえも相当の威力があるってことっす。アルアの魔力は大きすぎて、アルア自身の中にも収めきれないほどだったらしいっす。だからアルアは空に自分の魔力を散らばせておいて、必要な時に落雷として使ってたっす。すっごいね、自分の魔力なのに収めきれないくらいだなんて。でも私はアルア様みたいに落雷を自由には使えないよね。したら今のご主人様なら使えるかも。偶然ではありましたが、クラウンとの戦いで真の加護が発動したのがその証拠っす。何か方法があるの？はい、アスランに会うっす。アスラン？あ、アルア神殿の守護動物。アスランもアルアの力を授かった存在っすから、雷の扱い方も知ってるはずっす。よし、アンナを守るにはもっと力が必要だから、雷さえ使えるようになればクラウンに再会しても怖くないよね。Let's go to that temple. I'll do a few more things before I call him quits.Business here. ずたずたに引き裂いてよ。守護動物は泉の戦争後に消えたはずじゃ。あんたたちは下がってすぐ追いかけるから。隊長、こんなところで引き下がるために調査団に志願したわけではありません。そうですよ、行方不明になった仲間たちを見つけるまでは絶対に引き下がれません。奈落の奴らとは違うね。寂しいこと言わないでくださいよ、隊長。我々は王宮所属です。当然違いますよ。確かに、あんたたちはこういう危険な状況でもついてきてくれたんだよね。功績にもならないのに。魔女。
命してから。じゃあ早く終わらせよ。私はアスランに用があるんだよね。ムー、みんな隙を見て撤退するよ。あれ、戦う気がないなんて珍しいね。リビア様、果敢に立ち向かいましょう。I mean, you're gonna get dumped. 冷静に考えて、私たちの戦力ではライオンと魔女を同時に相手できないの。関係ありませんよ。我々は命を懸ける準備ができています。いや、命を懸けるべきことは別にあったでしょ。そう、ここで私たちがやられたら、行方不明になった仲間たちの生死は誰も気にかけてくれない。その通りです。しかし、ライオンとマジがおとなしくしているでしょうか。Oh yeah, I just remembered something. A while ago, I found the, fence pirates. ねえ、魔女。私たちは仲間を探してるの。戦わずに引き下がるなら、見逃してくれる？アスラー、こいつらのことを食べちゃうの？疎ましい人間の肉など食べない。先に来た人間たちが、遥か昔にナンパ船の中に入るのを見た。ここに用がないなら消えてくれ。神殿の入り口に人間の血がつくの。虫唾が走るからな。驚きだ。魔物と交渉できるなんて。リビア、聞いたでしょ？仲間たちはあの船の中に入っていったって。どうして私の名前を？いつも会うたびに名前を叫んでたでしょう。王宮勇士リビア、強行の命を受け。望みは何だ？そんなのないよ。早く行って。私はアスランと話があるから。行こう。見逃してあげたし、少しは感謝してくれるかな。まさか人間たちっすよ。What's up? ねえ、アスラン、私もアルアン様の雷を使いたいの。お前には無理だ。缶を手にしただけで感謝する。いや、聞いてよ。この間、すごく強い勇士のせいで死にそうになったんだけどね。運よくアルアン様の雷がドーンって現れて助かったの。でも、次もうまくいくかどうか心配で。アルア様の落雷を召喚しただと。 Yes, the bird. 本当か？ Yes, the bird can vouch. 半分正解、半分外れ。現れたんだけど、私が召喚したわけじゃないんだ。それなら、カンが自分を守ったのだろう。お前が死んだら、カンも永遠に行き場を失うかもしれないから。カムが込められている器が弱すぎる。しかし、弱いとすぐに死んでしまうだろう。教えてやろう。アルア様の落雷を召喚する方法。強くなる。これだけ？意図していなかったとしても、落雷が現れたのなら、その力を呼ぶ最低限の資格は備わっているのかもしれない。それを確認したければ、守護の石像に行け。カゴに耐えられるだけ、お前が強くなったのか試せるだろう。That's the Guardian statue.その試験で生き残ることができたら、
お前の体と過去が少しは近づいているはずだ。そうすればお前が望む通りアルア様の落雷を召喚できるはずだ。よし、やってみるよ。でも試験ってどうやるの？神殿の入り口にある封印石の前で試験を受けたいと言えば、そうすれば道が開かれるはずだ。Dude, I missed that. I'm gonna go to that. I'm gonna go to that ship real quick. Ah. It's gonna take a while, so I don't wanna let. Let's go charge this dash. Yeah, for that, I'll quit. This isn't as bad. This is not as bad as I thought. Pretty.
雷を召喚するにはこの2つが必要だったっすね。した落雷よりは小さいけど、それでもすごい力す。What happened? ご主人様？体が動かない。魔力の流れが。主人様の肉体はまだ弱いっすね。いくら最強の技だとしても慎重に適切なタイミングで使うべきっす。うん、いつでもバンバン使える技じゃなさそうだね。準備するなら私の魔力も時間をかけて引き上げないと。それでも素敵っす。神の雷を扱えるようになったなんて。Yes, that's so you can move your body again. There he is.Primordial God. 神によって属性が異なるだけで、魔力の深さは皆同じようなものだ。That's a story for another time.No promises. No promises. この島に来た人間たちが何をしているのか監視してくれ。わかった。でも危険なことなんてあるかな。神殿に近づきさえしなきゃいいんだよね。奴ら
仲間を救うためにここまで来るほど優しい奴らではない。それに奴らが向かったナンパ船からは嫌な魔力が流れている。自分で調べたいのだが、知っての通り我は神殿から離れられない。I get to check on that shit, but...Let's go do this.Interesting, said that shit for a long time now. すぐに侵入します。黒い魔力なんて精神力で乗り越えてみせます。落ち着いて。黒い魔力にやられたら戦い合うことになるかもしれないから。しかしひとまず対策を練ってから入った方が。やっほー、困ってるみたいだね。何をしに来たの？まさか戦うつもり？私もナンパ船に用があってね。入り口にあった残骸もあんたたちが片付けてくれたから入りやすそうだね。待って魔女、ここに入るなら私たちの仲間の居場所を確認してくれない？リビア様、魔女に頼むつもりですか？我々は勇士です。あ、間違いない。冷静に判断して。ここまで来て手ぶらで帰るつもり？私が頼みを聞く理由ってないよね。それなら取引して。黒い魔力を一部遮断できる装備だよ。あんたにも役立つはず。勇者を見つけたら教えてあげる。それからこれも持って行って。私の指揮官の気象だよ。指揮官の気象同士が近づくと輝くの。指揮官の気象同士反応するとは
探しているのは上級勇士ってことっすね。ご主人様、上級勇士がやられるほど危険なものが難破船の中にあるっす。大丈夫大丈夫、私にはアルア様の落雷もあるんだよ。自信満々っすね。それじゃ出発。指揮官の起床まで預けるとは一体何をお考えで。船の中は黒い魔力だけじゃなくて殺気に満ちてる。魔女が船内の戦闘で疲れたら隙を狙って奇襲する。運が良ければそのまま倒れた魔女を回収できるはず。そうすれば行方不明者の捜索はもちろん、難破船の危険も取り除いて魔女を捕獲した功績まで得られるのよ。なるほど、さすが隊長、ビビア様の知恵に感服いたしました。汚された体を元に戻すのは不可能に近いっす。そもそもあいつらには黒い魔力から抜け出す意志すらないっす。力の誘惑に自らハマったはずっすから。部屋っぽいっすけど、下級勇士が指揮官室の鍵を持っているとは思えないっす。うーん、部屋に入る方法を探してみよう。え、そうそう、いいだよ。では、そう、let's go, hands。品の腐りかけた食べ物でなんとか、いっそ死んだ方がマシなくらい辛かったよ。外には巨大なライオンがいるし、ここは島だし、誰も助けに来ないし。他にも生存者がいるの？どうだろうな。近くの箱の間から気配を感じはするけど。やっぱり助けが来てくれたんだ。That's fun. Right now.
Why did she come here?There's a whole horde here.かぶってねえからか別人みたいだな。で、ここには何の用だ？ああ、誰かの手伝いをしてるの。っていうか、エダンの方こそここで何してるの？ここはかなり危険なんだよ。俺は調査することがあってな。君もリビアのように仲間を探してるの？リビア先輩もここに来てたのか。あり。そんなに驚く？実は先輩に声をかけられてたんだが。No, that's gonna be awkward. 個人的な用事があるから断ったんだけど、よりによって同じ場所に来るとはな。じゃあ君もリビアを助ければいいじゃん。ついでにさ。それは難しいな。先輩と俺は探してるものが全然違うんだ。君の探してるものって何？泉の戦争を当時に船に乗っていた乗船者の名簿を探してる。その中でも特に少年の志願兵の名簿が必要なんだ。Oh, I know who you're looking for. でも王宮で名簿を紛失したせいで仕方なくここまで出てきた。幼い少年も戦争に参加してたってこと？泉の戦争って本当に残酷なんだね。それにしてもなんでその名簿が必要なの？かなり昔に勝手に戦争に志願して失踪した兄を探してるんだ。バカな兄の生死なんか知ったこっちゃねえ。兄の白骨でも服の切れ端でも探そうってだけだよ。母さんが毎日毎日泣きながら兄を探してる。それが一日二日ならまだしも、もう10年以上そんな感じだから。俺がおかしくなりそうだよ。そうなんだ。でも君、リビア先輩のことはどうして知ってるんだ？すでに二人でやり合ったのか？A few times. ああ、実は私もナンパ船から流れ出る危険な魔力を調査してるんだ。リビアと目的が似てるから、入るついでに手伝おうと思ってさ。先輩を助けているだと？うん、神殿に住んでる私の友達から勇士たちを監視するよう頼まれたんだけど、どういうわけかついでにリビアを助けることになったんだ。
俺よりのんきな奴に会ったのは久しぶりだぜ。しかしリビア先輩、思い切ったな。勇士と魔女が合同調査なんて。でも気をつけた方がいい。ここでは何が起きてもおかしくないからな。どういうこと？リビア先輩は自分の甘さを何としてでも克服したがってる。Why? そうじゃなくても同期のジャスティス先輩に随分先を行かれてかなり悩んでるみたいだったから。今度こそいざとなったら君を後ろから襲うかもしれねえぞ。うん、分かった。心配してくれてるんだよね。ありがとう。ちょっと待って。人間。うん、出てきてもいいよ。え、女の子の声。暗くてよく見えないな。まさか幽霊じゃないよな。No, I'm pretty sure I'm alive. リビアが待ってるよ。早く行ってあげて。リビア様が助かった。Check those out in a second right now. Some doors. Right here. Seiin の寝室に大砲なんておかしくないっすか？ It is.するためっすね。うん、ドアの向こうから黒い魔力を強く感じるよ。アスランが警戒していた魔力の根源地っすね。調べる必要があるっす。あのドアをどうやって開けよう。あ、さっき拾った砲弾を使えばいいんだ。ファイアーの砲弾を。Let's see what this is. Oh, there. What's this? Dangerous here and all. Oh, boy. Let's see how this will go.たくさん黒い魔力の石がある。
as that one's so big. Do some damage, but it's not gonna matter in a second. Where's the commander's captain? Let's get this into a wolf. I still got some doors to open, you know, and I want those chests. Let's get this storm back there before any of these dark warriors respawn. Now, come on. Thank you.
feels like they're about to fall over every time you walk. I'm dominating him. I need a mouth. That's where I'm calling it fits. But I'll somehow kill him before he does the... I'll do a little bit of training. Sure, I'm doing the mental training. Oh well. Let's see. We go get some carrots. One of those and one. Let's sleep. Alright, let's save. Alrighty, really, this is where I'm calling it. Is I hope you like the video. I'm spreading all that stuff. And I will see you next time. Bye bye.